Kalau awak pai ziarah kubur, "Assalamualaikum ya ahli kubur," gitu. Tu ndak wajib lo urang kubur manjawek lo, mah. Kok nyo jawek beko? Nah, iyo bicara lo. Balari awak deh. Ko nan ziarah mah, iduik nan mati ko je. Kok dos lo ko. Ah, di antaro nan tigo tadi, liek doh dek kito. Amak ni jadi imam? Indak. Amak sadang di WC. Bako barek muncuang jo dek. Kok salah dapur, kok salah. Indak. Amak iduik. Ah, itu nan paralu, ah. Mako, kalau tadanga urang baliak salam, labiah rancak dijawek. Bawa jawek, wak, ambek-ambek ini. Indak taraso Ramadan awak. Tapi awak bulan Ramadan. Kita ulang sakali lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati guru-guru, tuanku, buya yang selalu mambimbing kita, maingekkan kita untuk mencapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang sama-sama kita hormati, kita banggakan kepada seluruh jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah tarawih rahimakumullah. Partamo dan terutamo sakali, tak henti-hentinyo kito mangucapkan rasa puji dan syukur. Ka sia kito ucapkan puji syukur ko, yaitu hanya kepada Allah, kepada Allah. Karano banyak nikmat Allah yang alah diagiah dek Tuhan ka kito mah. Dan nan diagiah Tuhan tu alah kito nikmati pulo sampai kini. Kan iyo? Ah, nikmat nan paliang gadang diagiah dek Tuhan mah. Ha? Sehat. Umua panjang. Banyak. Banyak mah. Ah, salah satu yang paling berharga adalah nikmat hidup, dan hidup kito diizinkan untuk sujud di hadapan Allah. Ah, tu nikmat nan gadang tu, Pak. Ndak ado nikmat lain tu lai tu. Awak iduik, iduik awak tu sujud ka Tuhan. Ibu-ibu, amak-amak, apak-apak, lai banyak mancaliak urang iduik di muka bumi ko? Lai. Lai ado nan iduik sado, ah? Ado nan iduik se lu. Nan iduik. Ah, lai sado nan iduik tu sujud kapado Allah? Ndak. Ah, baruntuang lah apak-apak, amak-amak malam kini, diagiah umua nan panjang, badan nan sehat, diagiah pulo izin untuak sujud di hadapan Allah. Mako, kito ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Dan salawat bagaikan salam tak lupa kita hadiahkan kepada pucuk pimpinan umat sedunia yang bergelarkan Al-Amin, yang bergelarkan Habibullah, yakni Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan mengucapkan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang ambo hormati, sungguah pun kawek nan dirantang, kok indak dikasau lah tak atok. indak dibari makan paek. Maklum, ambo manusia, ilmu Tuhan nan punyo, Mak. Kuaso Tuhan mangandalian. Jikok dalam panyampaian ambo nanti tasingguang, taturun, talantuang, ka naiak namonyo. Dari kini ambo banan ka mamak, apak-apak. Lai bamaafan tu? Lai. Kok lah bamaafan awal ko, baa akhirnyo tu ko samo-samo bakarelaan gitu. Dunia. Bapak Ibu yang ambo hormati, kini kito alah masuak bulan suci Ramadan dan alah manikmati pulo proses Ramadan. Proses Ramadan, bapuaso. Ado puaso nan 6 ari. Yo, 6 ari puaso urang. Ado nan 6 ari. Ado puaso urang nan 5 ari mah. Ado juo nan 4 ari puaso urang. Ado nan alun puaso sampai kini deh. Antah bulan nan ado caliak nan tantu dah. Ni siang nampak dah ambo makan, ni puaso urang tu dah. Cukuik beda bulannyo jo awak mah. Awak batanyo, sakalo ah, ko tasingguang urang gara-gara awak. Jadi, basyukur kito, kito lai baibadah dan dapek juo awak puaso. Lah bara puaso, Mak? Anam. Bara ari rayo? Oh, lamo lah. Lamo lah. Mangko kini kito mangingek-ingekan, Mak. Kok lupo, diingekan. Takalo, manjagoan. Berlomba-lomba dalam kebaikan kecek guru kito. Momentum bulan suci Ramadan ko, Bapak Ibu, ikolah hadiah bagi kito, Mak. Mako dianjurkan awak babuek baiak. Berbuat baik itu awak babuek hanyo lillahi ta'ala sajo. Kok dibaleh dek urang, ndak masalah. Yang jaleh karajo kito elok dan kito mengharap ridho Allah. Mako ado fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Momentum bulan Ramadan, di siko bagi kito bulan Ramadan, bulan rahmat. Bulan Ramadan setiap pengampunan dosa. Bulan Ramadan segala amal perbuatan dilipatgandakan. Mangaji awak tiap malam. Tapi apakah semua kebaikan yang disampaikan bisa terlaksana dengan baik? Alun tahu leh. Mako proses Ramadan itu adalah proses uji coba seluruh manusia yang beriman. Makonyo ayat, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam." Uji coba, Mak. Salamo sabulan. Bilo praktek nan sabana, sasudah Ramadan. Saminggu puaso ko rami masajik, rami surau. Beko lah patangahan, pulang lah sibuk. Bali kue rayo, baju rayo, diskon lah banyak. Mulai taganggu iman awak. Mulai taganggu iman awak. Baa caro iman ko awak balian baliak supayo awak berbuat baik. Dan kebaikan kito dibalasi oleh Allah, oleh Allah. Amak-amak puaso di bulan Ramadan, di lua bulan suci Ramadan, ado ndak puaso wajib, Mak? Ramadan kan wajib hukumnyo puaso, Pak. Kalau ndak puaso, awak badoso. Di lua Ramadan ado ndak puaso wajib? Lain, apo puaso? Ayo, kalau Senin Kamis di lua Ramadan, apo puaso sunat, Mak? Sunat ado duo, sunat Senin Kamis ciek, puaso Nabi Daud ciek, sahari puaso, sahari indak. Tapi nan yang biaso di awak kan Senin ka Kamis. Nan wajib, Pak. Yo. Ndak ado lah, dah. Itulah awak samo awak. Ndak bisa awak negosiasi dek awak. Mangganti puaso. Puaso wajib, puaso Ramadan. Nah, ya. Alah. Alah, Mak. Mangganti puaso wajib, iyo tu, hanyo wajib puaso, Mak. Lain pado itu doh, nah. Lain, yaitu puaso nazar. Mak-mak banazar, anak lulus PNS, anak bakarajo, anak sehat, bini rancak, laki kayo. Ah, banazar awak. Puaso awak bisuak nyo. Ah, mako wajib, nah, tu hukumnyo wajib tu. Ah, bagian ndak di bulan Ramadan tu, Mak. Di luar bulan. Amak-amak panah puaso Senin Kamis? Puaso apo, Mak? Puaso sunah. Ah, beda puaso sunah jo puaso wajib, Mak. Ah, jan tibo, kan samo-samo puaso tu nyo, ah. Wak lah biso puaso mah. Ah, apo beda puaso sunah jo puaso wajib? Yo, ado dah. Kalau wak puaso sunah, dari terbit matahari sampai terbenam. Wak samo-samo puaso manahan aus dan lapar. Puaso Ramadan model pulo. Apo niatnyo, Mak, ko? Ah, beda. Niatnyo beda. Alah. Iyo. Ah, iyo. Kalau wajib dikarajoan pahalo, nan ditinggaan badoso. Itu beda. Ah, iyo, beda. Ambo agiah contoh, ilustrasi dulu, Mak. Beko jan sampai awak maraba-raba ka tampek nan lain. Apo suruah, ba caro suruah. Ambo agiah contoh. Contoh amak-amak kini, apak-apak di luar bulan suci Ramadan. Awak ndak bulan Ramadan doh, di luar. Barati awak puaso sunah. Jadi amak-amak, apak-apak, siap sumbayang Isya, istirahat, istirahat di rumah, ado nan pai ka lapau, beko mandota, beko tibo di rumah malam lalok. Malam lalok, subuah tajago. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek muazin, jago awak. Dari subuah ka sampai awak nio bakarajo, atau amak-amak nio ka ladang, ka sawah, atau bakarajo lo, ari jam 8 pagi. Takana dek kito mah, hari Senin kini. Dari pagi sabalum subuah sampai kini awak alun makan, alun minum. Ah, pado awak anu se, wah, kecek awak lah biaso puaso, rancak awak baribadah lai. Awak pai puaso sunah lu. Pagi tu, jam 8, kan lah tabik matoari tu. Aku niat puasa sunah Senin, kecek awak, karena Allah Ta'ala. Lai sah puaso awak? Bapuaso awak, pas awak baniaik pagi tu kali, lai sah puaso awak mah? Amak lah biaso puaso mah, banyak tu nak tahu. Raso nak tahu, se banyak je lo. Ah, Mak, Mak. Ah, Pak, kalau model itu awak puaso, Pak, lai sah puaso awak? Ragu-ragu, Pak, puaso ndak, eh? Sah ndak, eh? Ah, amak tebak se lu, tebak se lu. Sah indak, eh? Tebak se dulu. Nan sabalah siko sah. Sabalah siko indak, ragu-ragu. Ah, ragu-ragu lu. Sah ndak, eh? Kok manahan ko, lapa yo lo, auih yo lo. Sampai magrib mah, lamo. Ah, kalau amak puaso Senin Kamis tu ndak ado baco niat. Ah, lai kan? Ah, kalau baniaik waktu ari sah niat awak. Ah, lai pacik tu lu. Mak pacik tu lu lai tu ah. Jan sampai dilapehan. Nan kaduo, tibo bulan suci Ramadan, ado perintah dalam Al-Quran, bahwasonyo perintah ko wajib dilaksanaan bagi yang mampu. Mamak puaso. Malam sambayang Isya, siap sambayang Isya, tarawih. Siap tarawih tadarusan. Siap tadarusan pulang ka rumah masing-masing. Siap pulang, lalok, istirahat awak. Kironyo awak tajago sampai wakatu subuah. Azan lo urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, baco muazin. Awak alun sahur lai. Wakatu subuah masuak. Takana dek kito. Urang Ramadan kini. Niaik alun tapasang lai doh. Baniaik, Mak. Siap subuah tu, Mak. Siap, Mak, siap subuah takana dek awak, Mak. Awak alun baniaik lai doh. Baniaik awak. Aku niat puasa di bulan Ramadan, fardu karena Allah Ta'ala, kato. Niat ni, Mak, dalam hati. Fardu karena Allah Ta'ala, kato. Siap subuah. Puaso awak dari terbit matahari sampai terbenam. Awak tahan, awak haus dan lapar. Alai sah puaso kito, Mak? Indak. Apo ndak sah, Mak? Tidak sah, sah. Sah, Mak. Sah lah. Sah. Sah. Dek Apak sah, dek Amak ndak. Oh, puaso awak ko 30 hari, Mak, lamo, Mak. Sah ndak, eh? Sah ndak, eh? Cuma malaikat, ko sah ndak, ko? Panjang tu, inyo ragu, ragu lo, eh. Amak kan untuak puaso lai sah tu, nah. Jawek sajo. Ah, lai. Mano paralu awak lah payah puaso. Ah, kalau untuak puaso Ramadan, Mak, babeda jo puaso sunah. Kalau awak puaso sunah di lua bulan suci Ramadan, manga jam 8, Mak, jam 12 siang. Jam 12 siang tu, ah, kan lah tarang hari tu. Indak makan, indak minum dari wakatu subuah sampai siang hari. Baniaik kito puaso Senin, sunah tu, ah. Sah puaso tu, Mak. Walaupun siang awak baniaik. Kalau bulan Ramadan, jatah niaik e dari terbenam matahari sampai terbit fajar sodik namonyo, Mak. Fajar sodik ko wakatu e sebelum masuk wakatu subuah. Itu fajar sodik namonyo. Kalau alah masuk wakatu subuah, itulah fajar. Ndak ado baniaik lai, Mak. Kalau Mak baniaik, ndak sah puaso kito lai. Karano lah lewat. Mangkonyo satiok malam, diingian dek imam ka sambayang. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Shallu sunnatat tarawih jami'atan rahimakumullah, kecek imam. Cuma dek itu, Mak. Nah, itu lafaz niat. Yang niaik kito, menurut pendapat Imam Syafi'i, qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi. Jadi, awak baniaik dalam hati manyangajo sesuatu. Awak puaso. Aku puasa esok hari, fardu karena Allah Ta'ala. Lah. Sayo nak puaso lah, Mak. Makonyo ado duo pandapek, Mak. Untuak kewaspadaan manusia. Karano sipaik manusia ko palupo. Ado duo pandapek. Pandapek partamo adalah inyo baniaik sabulan panuah. Aku niat puasa Ramadan 30 hari atau sabulan panuah fardu karena Allah Ta'ala. Ah, dek kito pakai ciek, nan ciek lai pakai, Mak. Nan 30 hari ko, baniaik kito untuak banserap di awak. Nan niaik kito ko sabananyo satiok hari. Karano awak lah mataram puaso ko. Ah, tu ulang bisuak liak, ko liak, ah, mangkonyo baniaik awak satiok hari, satiok malam. Nah, nan kaduo adalah tibo wakatu babuko. Iko kebaikan dek kito. Mako, kalau ndak ado urang memanfaatkan waktu babuko ko, mako kebaikannyo adalah tidak seberuntung orang yang memanfaatkan. Katiko babuko tu, Mak, amak-amak babuko, apak-apak babuko, baco doa dulu baru minum, atau minum dulu baru baco doa? Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baru minum. Ba etika nan biaso e. Ah, kalau dalam pengajian e, Mak, awak kalau babuko tu, ambiak aia sagalek, wah, aia. Dibaco bismillahirrahmanirrahim. Tadabuak. Beko dibaco alhamdulillahirabbil alamin. Salamnyo tigo kali. Bismillahirrahmanirrahim, minum. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim, minum. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim, minum. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu adalah fungsinyo untuk menetralkan tubuah awak. Awak baco dengan nama Allah, dan awak puji lo Allah atas nikmatnyo tadi. Ah, beko, baru amak baco, makan dulu kurma. Kalau ndak ado kurma, cindua apo lah ka dimakan. Sebelum sambayang, badoa dulu, baru dibaco, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Itu pambuka doa baru. Pambuka baru, Mak. Kecek Tuhan, apo nan awak mintak, kecek. Mako badoa sinan. Karano doa nan paling mustajab adalah wakatu sesudah apo? Ah, sesudah awak dalam waktu babuko. Badan sehat, umua panjang, rasaki balimpah. Sambuang dengan Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Beko kok ka bauduak amak lai ka sambayang. Jadi, kalau lah mode itu runtutan kebaikan awak, Mak, terstruktur awak, tahu awak, oh, mode itu, mode itu, itu langkah ai. Kalau mode itu, itu langkah ai. Jadi, kebaikan awak tu terstruktur. Kadang urang, ado urang maningga sadang minum. Lai? Lai, Mak. Tacakiak. Dek sakiang tasasak-sasak. Makonyo barharganyo bulan Ramadan ko bagi kito, Mak. Segala sesuatu yang kito anggap remeh, barhargo di bulan Ramadan. Termasuk aia putiah. Kalau di luar bulan suci Ramadan, bisa dianggap urang remeh, Mak. Indak minum bana masalah. Dicampakkan aia putiah ka urang. Apo? Tapi di wakatu bulan Ramadan, aia putiah ko ditunggu-tunggu urang. Untuak babuko. Barago nak? Barago. Kalau ndak ado aia putiah ko, makan se awak, kiro-kiro lai namuah. Namuah tacakiak. Amuah tacakiak ni, ndak ado minum doh, lalu deh. Makonyo segala sesuatu yang kito anggap remeh, di bulan Ramadan menguji kito adalah segala sesuatu tu barhargo sabananyo. Jadi, ndak sio-sio Tuhan menciptakan sado yang ado di langik dan di bumi. Itu sabananyo. Ah, kito alah masuak pulo di bulan Ramadan, alah puaso awak, mako tugas kito adalah kebaikan nan kito karajoan, kok dapek kebaikan iko ditarimo Allah, tarimo Allah. Karano satiap langkah awak, Mak, itu banilai ibadah. Amak-amak pai pagi, pulang sanjo, apak-apak pai pagi, pulang sanjo ka masjid, pokok e di jalan kebaikan, mako itu banilai ibadah di sisi Allah. Sadakek a kito jo Ramadan mah. Alun lah. Sadakek kito jo bulan suci Ramadan. Kito kan satiok tahun jo Ramadan datang, Pak. Karano bulan nan paliang istimewa ko dek kito, Mak, di tahun Hijriah tigo. Rajab, Sa'ban, Ramadan. Rajab ko dikenal dengan namonyo bulan solat. Baa kok bulan solat? Karano parintah turun untuak manjapuik solat, yaitu Isra dan Mi'raj. Bilo tu? Di bulan Rajab. Nan kaduo, Sa'ban itu dikenal dengan bulan salawat. Dianjurkan awak basalawat ka Nabi. Ado parintah turun, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Itu parintah awak basalawat ka Nabi. Nan katigo baru bulan Ramadan. Iko bulan umatku, kecek Nabi. Alah tibo dek awak bulan Ramadan, amak-amak lah malakukan banyak kebaikan. Sadakek apo awak di Ramadan? Lai tahu awak Ramadan ko? Kadang Ramadan tibo lengah se urang. Sumbayang-sumbayang lah, cek. Poso-poso lah, cek. Beko pejabat tibo basosok. Urang kayo tibo basalaman. Urang model-model awak tu kan dia aja urang. Ambo tu urang mamuliakan manusia, mah. Pejabat, apolai kayo urang pejabat ko. Banyak lo mambantu awak. Urang kalau banyak mambantu awak, mak, dak maraso bautang budi awak ka inyo. Iyo. Sah awak bautang budi. Kalau nak bautang budi, awak raso, berarti awak nak manusia tu. Nak ditolong urang malawan gitu. Kalau ditolong urang, awak maraso utang budi. Baa utang budi, katiko awak susah ditolong urang. Katiko awak kayo nanti bisa lo awak manolong urang. Model itu balasan awak, ah. Ka manusia, kini ko ka bulan Ramadan, apo nan diagiah dek Tuhan? Bulan ampunan, kecek. Salamo 12 bulan, mak, indak dapek dietong doso awak lai, mak. Tamasuak ambo, Pak. Nan jaleh kini ko kito dilampok aib keburukan kito dek Tuhan. Nan nampak dek urang rancak sajo. Salamo 12 bulan, ado bulan panuah untuak pangampunan. Kiro-kiro, kalau urang nan barakal sehat, namuah nak maambiak, eh? Ambiak. Kalau nak ambiak, rugi. Amak-amak susah, apak-apak susah kini ko, ah. Rumah ndak ado, kebanjiran tibo. Kalau dulu banyak. Ado urang manolong awak, mak. Nyo agiahnyo rumah fasilitasi, rumah ko balenggek, pakai AC. Makan tingga makan, minum tingga minum. Balanjo mintak dinyo, kecek. Kiro-kiro, mak, kalau awak akal awak sehat, amuah ndak awak manarimo? Amuah. Kalau ndak amuah narimo, gilo itu, mak. Lah model tu urang kayo, ah. Ndak amuah narimo, tingga makan, makan, tingga minum, minum. Kok mintak pitih, mintak. Taci lalok sajo tu, nak perai. Ah, model tu ka manusia. Kini ko Allah, mak. Nyo agiah awak bulan Ramadan, nyo agiah awak nikmat, nyo agiah awak umua nan panjang, nyo agiah awak razaki, nyo agiah awak bisa sujud di hadapan Allah. Apokoh lai dakek awak jo Tuhan? Apokoh lai awak dangan parintah Allah? Apokoh urang azan tu awak lai mandanga pai ka surau? Apokoh parintah katiko puaso ko lai puaso awak? Sedangkan yang maagiah iduik ko Allah. Dan awak pengen kebaikan awak ditarimo Allah. Iduik awak kok dapek bisuak masuak sarugo di akhirat. Mako dari kini kito lah latiah, mak, supayo kebaikan kito ko berdampak dalam akhirat nanti. Jadi mudah-mudahan Bapak Ibu, momentum bulan suci Ramadan ko, umua kito masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kito manfaatkan sebaik-baik mungkin. Bisa awak sumbayang sunnah, sumbayang sunnah. Mambaco Al-Quran, baco Al-Quran. Sabanyak-banyak. Pokoknyo ado kebaikan yang kito lakukan, supayo kebaikan kito ko bermanfaat untuak diri kito surang. Jadi mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu, umur kito dipanjangkan Allah, amal kito, kebaikan kito bernilai dan bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup dalam keadaan beramal, mati dalam keadaan beriman. Amin ya rabbal alamin. Terlebih kurang mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.